Ole naunga le suapa mano le tua te ma le ao ma le ananga paia. Amen. Wa maua le matua tu sai ma le pasi manga le tu spai tamas. Ke o te nome ka upu e sua sa tu ma le o. A alona fai upu e lua o te toe mai tawi. Ona e au mai ai lea o wha polo polo. O fua umalama o le lau ele ele. E te au mai ai no nuku o fua ina mai e le ri lo watua i ato e. Patu ina ai se ato. Ma e angatu i le mea e filifilia e le ri lo watua. E tu ai lona suma. Ato e whaitawina i le ngana wha peretani. You shall take some of the first of all the fruit of the ground, which you harvest from the land that the Lord your God is giving you, and you shall put it in a basket, and go to the place that the Lord your God will choose as a dwelling for his name. Ona au mai ai leo whaaporo. O fua o manlava o le lau e le. O fua e pito sili o na le lei ma le tanaua. First fruits. Po fua o wha mua moina. Ma wha polo polo. Mai le sele selena mo mua o fua o whatoanga. Pea ana tau soko atu maatia e ona tau aina i penana. O lona winga. E mua lava le atua i mea mana lato te whaia pe a fua mai a lato whatuanga ma sele ina ma salo o le mafuanga fo lea o le ala nuku e Samoa o masani ai o na lato whatea o mua le inati i le whaifeau pe a matua le whatuanga pe a aa mai fo se whaipa pea fasi foi se mano le lafa. E mua lama whaatea ese se ato wa wha polo mo le pua. E mamori atu le whai whiau. Aisea, e leo na o le whai whiau. Ai ona o le anganga wha mua i le atua. E wha mua ai le atua i mea manama. Awana le se noa le atua. Ele o atu me whanaunga Israelo i le nuna foi na atu e le tua. Nā kau te manofo ai. Ana lese noa le tua. Ele fua mai ana atu whatuanga. Ana lese noa foi le tua. Nā kau te matera ina i le fia ai ma le fia feinu. I le vau na nā kau whata milo ai. I tau sanga e whasa fulu. Ma ua whioti ai e ko tele o rātou mātua. Ana le se noa le tua, e le whaona ina mai. Ma whasa o ina, mai le whanaunga Israelu, mai le ola whaapolonga ina. Sa nā tau iai ai pita. E le mawhailama, o na langona ina e se tasio le au nā tupulanga whau o Israelu. Le moni o le angana whaafakatele i le tua. Pea whaina tu te le io i le ola whaapolonga ina. Na o i ai o rato tua awa mawai atu. Ao le soko ia i rato i o tanu. Ua la unga whaamamnatu atu ai Mose i le au natu pulanga whau o Israel. O le la unga. A Mose whaamamnatu i le whanaunga. Le au natu pulanga whau o Israel. Ia rato mana tua pea le tua ma whaamua mua i le tua. Ma ale mea le unga e osi ai le kautana whaakai i le tua. Pea sele ina fua mua o rato whaatuanga. I kanana i le nunga fora ina. O lo tafe ai le sua susu mane meni. O le nunga e le leio na lau e ola lau siusi ai la au te kou. Ma pepeti ai poti ma manu na snafa nua. Ma tele ai pea le sua susu le lei ma le meni. Po le hani. E ngao si e la
Mose i le au ngātu kulanga fōu o Israel. A sele loa fua mua o au whatuanga i kanana. Awe so se fue te maai atu iai. Pele lei pele anga. Awe pele o se kaurama. Ele ka pele atu fōi Mose i whataunga Israel. A sele loa fua mua o au whatuanga. O na ilo e se leo fua le lei uma mao tōu. Ai awe toi fua maa le atua. Ele ka pele atu fōi Mose i whataunga Israel. A sele loa fua mua o au whatuanga. O na o toa ai mua lea. Ai muli aga se atu me ai o se tauranga. Ua whamanatu atu e Mose ia i lato. I le au ngātu kulanga fōu o Israel. Ia lato wha mua i le tua. Ia mua le mi inga o le tua. Ma moli mua le whaftai le whamanu le whangetana i le tua. I fua uma o le lawarene. Ua polo ina mo le tua. Pe a sele ina fua o lato whapa. Ai mai na tuori. E te au mai ai no nuu ua fua ina mai e le ali no tua i atoe. Ma e tu ina ai i se ato. E te au mai ai no nuu ua fua ina mai e le ali no tua i atoe. Ma e tu ina ai se ato. O lona wina. O le whamanatu o Mose. O le atua lava na ia fua ina mai mo nato uma le nuu na fola ina. Ma ua lato ai deni i le kafe atu o sua susu malbeni. Ma lato ai ma ona feinu ma malia i fua o la ulele. O lona wina. O kanana o se mea alofa na fua i fua mai e le tua mo le whananga Israel. O lona wina fua i o kanana ma whanua uma o le lalulangi. Pule ai le tua. Ele pule ai se tangata. O ai lava tangata na muai no nofo mua i tangata. Ele o ni o lato whanua i. A wā lato te le whaia ni whanua mani ele. A wā fo i na whaia ele atua mea manama. O le langi ma le langi ma mea manama o ia. O lona winga. E pule au le atua i mea manama na ia whaia. Ele pule ai se tangata. Ele ai ko se ai ia te tau ani tangata na no nofo mua ele whanua kanana. A wā o le atua e ana mea mana. E pule lava le atua ko ai o ia fina ngalo ia. E avatu ia ele whanua na ia fola ina lato tino nofo maatia e. E pei foi o na ia fua ina atu kanana mo le whananga a Israel. Ai se a e tu wai se atu. Fua o whanua. Ai le tu se tanga o se kusala atu. A wai mata mo fie le atu e tumu i fua la awai. E mata mo fie le atu e tumu i fua la awai. A tu se tomu o se tanga o se kusala la awai. E leilo atu lona mata mo fie. O lona winga te ato e whamatalaina. O le ato ua tumu i fua au le lei manama o le whanukatu ala. Ua whai lea ma whai longa o le mata o fie. O le alofa whamaoni o le tua i lana whanau. Le whanau ma Israel. I ana polo inga, ma ana polo fulanga o manama. Ua lato kau nuu manuia atu mai le nuu na ia fola ina. Mo i lato. E mata o fie. Le whamaoni o le. E mata mo fie le whamaoni o le. Ua whaalia i le mata mo fie o le ato o tumu i fua la wana ese. Uma o le le. E pei foi o na tātou vai e nei o na pō le mata mo fie. O ato o uma na te wina i fua la wana. Ma whata wina atu te tonu o whale o loa. Ua whapea foi o na lalanga ina o tātou o tunu o Samoa. Ato e fue ai le sua vai mo le whaifiao. Mai lau niu whakaati ta aina. Ele whao ngā aina ni ato wa ena mabala. Pe ua uma fwoi na whao ngā. Ai la langa lama le ato fōu. Ona o le anganga o le tangata Samoa o wha perisa luina. E fia whai mea sili. Nā te whai ai mea le lei no mea sili uma lama. O lona atua. E osi ai lana tau
malenua se o atu le koe upe skulu malima. A whaina wha maoni le tua i le whanau na Israel. E whape nā fōi o na wha maoni le tangata tā wai le tu. A whai fōi e wha maoni le alofa o le tangata i le tua. E whape nā fōi o na i wha maoni le alofa atu i isi tangata. I tangata ese, tangata mātitiba, ma e le tauolo. Ona sisila mai lea o whafonga le tua. Ma wha manuia mai i o rātou whanua ma o rātou rāwe ele, o lo rātou na nofo ai i mana. Ma tawhi ai pēr le fua susu mani meri i le fua iuku e skulu mani. O lona winga o le launga mosu. I le au nātu pulanga whau o Israeli, a rātou whanua mua le tua, o na whātupu ina le tua i a rātou le alofa i isi tangata. O na sisila mai lea o na whafonga. I lona whamaoni ma whamanuia mai a rātou, i fua o le lawe ele ma whanua, ma kāna na uma o whaia o rātou i. E ai fua le tau tino, e whaia le tangata Israel, i luma o le tua ka amamoli atu, fua o lana whātuanga, i luma o le whātuketa lana. Rātou te mori mau atu, ma tautau atu i rātou na utu. Te whamaoni o le tua i a rātou, i le whamatala ina lea i luma o le tua, o lo lātou tala whasorpito. Ne i ngago le tupulanga fōu, lea lofa o le tua i a Israel. Ma lātou na ngana tuai o mātou au mai a lei whāpolo mo la o fio le tua. O fuana e fōa ina mai mōi mātou. Ao lea o mātou tue whāfoi atu la o fio. E osi atuai na mātou tau langa whātai lo whamau. I lau tau singa alofa i lo mātou moro. Ona lātou wifo atu le lumo le tua mamimiki. Masani tā oto whapau i lumo le tua. O mea e mamimiki atu i a te ia ona o mea le nei mana. Ua ia fua ina mai mo i nātou. Lea o ngātou pulanga fōu i o lātou a ina. Sāle vi, ka ngata ese o lo lātou na nofu whatasi. I le nū na fōra fōra i. I le marawa e ngai tōru i tua. Ma e alu atu i le mea e filifilia e le ringi lo tua e tu wai lo na sua. Ma e alu atu i le mea e filifilia e le ringi lo tua e tu wai lo na sua. Olona wini. E filifilia e le tua le o ngā e ele ma le whandua e wha atu i na ai na na whakawhaitaulana. E le filifilia e si tangata. Ai filifilia e le tua le tūlanga o lona whakawhaitaulana. Olona winga o ai lava e manatu e whausia se whakawhaitaulana. E tu sia ai le suafu o le. E mua lava na i e katalo ma whasilia ki le tua nā te whaasino mai le whandua ma le ele. E whatu ai na whakawhaitaulana. O le whaamua fōi le nā o le tua i mea malama. E mua le tua i mea malama. Ai le o le whai o le loto lapa o le tangata. A wai ngāru e fua o e ati ae. Pe a le ati ae ina i le tua le whai. No tātou no ue i le tai. O whaamanatu ina mai e mose i ai tātou uma. I le whai au o le ne kai au le whaamua i te tau ma ono mea i le tua. Ia whaamua le tua i mea wana. A wao le tua e ana mea wana na i whai. O mea o le langi, ma le langi, ma mea o wana o iai. O le mea lea te tau ai o na tātou ave le whaamua i le tua. Le whaapolo ma le masana. Ma le inga i le tua. E ala i a tātou tausanga, tāpua inga. Ma fua le lei na ia fua i mai mo tātou uma. I so se mea nofa o ia fua i mai. Ua foi na mai le atua moro tātou ora. A walawa ni ngaro i ai tātou uma le toi wha foi le atua o le wha polo, ma le angana whakakele. Ona o lona lofa, ma lona wha maoni le tausinga o tātou uma. No tātou a ina lo tue le itai. E mata mo fie le wha maoni o le atua. E mata mo fie le wha maoni o le atua. A wai wha maoni le atua i ai tātou uma na. Ia tātou whamaoni fo i la tātou mawhutanga ma no tātou tua. A wā tātou whamaoni le tua. E whawhenā fo i la tātou muaro no whātu i isi tangata. I tangata ese, i tangata e le tawaloa, i
upa i e matu oti, matinau oti a lato ta. O na sisila alofa mai leo fofonga o le tua, ma whamanuia mai a tato i fua o a tato ngā wema, ma whato ala umalanga ma ngā wema uma e whaia e tato i le malea. E tā ua i a tua le ngā wema a le osi tauranga, ua whai masuiva ai o le tua, nā te momoli atu i luma o le whakawhai tauranga o le tua, le tauranga whaktai a ono tangata. E tā ua whai le tua le ngā wema moli mau, a tangata roa atu a lato whapolopolo i le tua, i lona tautau atu lea i ona na utu i le tua, o lona alofa ma lona wha maoni, i ate. O le alofa wha maoni leo le tua, ua ia la le ae mai ai a kato uma, mai ne vita ma kupongamu, na kai ae mai kato i le asu ma le asu. Ai ona le alofa wha maoni o le tua, lea ua toe mori o mai ai no kato soifua. Ma toi whakau wina i pēa lo kato malos, ma whaatinoina i pēa whiau ma tiuke o tō whia i katou tātou te whaia. Au wāle o mana e manuia o a inga, nuu mai kālesia. Au i whisini mo tātou. O tātou whaia ea e kusa maana poloi. O tātou whaia ea e kusa maana poloi inga le whaamomua ina o le atua i mea mana. Ma whaatinoina o tātou tiute, lei o na tusia. Ua toi whaama natu ina mai o le tuswhai tau wasu e le neas, o le tuswhai tau le neas. Le nei vai tau, e sele ai fua o whakua, o le vai tau e whelanu na noa i ai, ma to uru ai nau o la au, a wā lata mai le tau mābunu. O le vai tau fo i le nei sa moa, e a mata mai a se tema se ia o atu i no iano vero. E fua ai mo soi, ma tai nai palolo, e mo monga ai foi fingota, ma tu fua ai le tele o ika o le sana. O le vai tau foi le nei, mo oe ma o tātou ke nofo ma i lalo ma mana tu natu pēa i a lofa ma le wha maona le tua i a tātou. Ma toi ave i le tua mea sisiri uma o wha polo i. Awa ne o tātou a veni toi mea ma le tua, me ngalo foi i le tua. Pe aso lona le lei tau. Ai e tātou whawai aku i le tua ma le loto fia ma le mātu tau i le tua. O lena mua i whawai mai no na alo whelu. E tua kasi o Iesu Kiriso i na ia le whanu ase kasi. E whakotua ia te ia maua i tātou uma o e whakotua ia te ia. Le ola e whaumau. Amen. La whaumatu me la uma, i le pese i whanau. O nā o i mao i nā i kākou kua i te sua i lea mā kākou kua.
Free.